Прывітанне, паважаныя гледачы! Вы глядзіце канал Хаб 9, і ў нас сёння заключны стрым па журналістыцы ў крызісныя часы. І нашым сённяшнім госцем з'яўляецца Алесь Залеўскі. Oh, hello, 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 Алесь. Вельмі рады цябе бачыць, вельмі рады, што ў цябе атрымалася да нас сёння далучыцца. Ведаю, што вельмі шмат працы і такой, што тут не пабалбатаць, але вельмі цікава і вельмі важна даваць журналістам і дзяліцца інфармацыяй сярод асабліва пачатковых журналістаў, каб яны чулі, як працуюць іх калегі, бо шмат хто думае, што ён нешта там вынаходзіць ці сутыкаецца з праблемамі ў першы раз, а гэта ўсё пражываюць ўжо людзі дасведчаныя. Таму я, паважаныя слухачы, вас застаўляю з Алесем. Ён будзе весці эфір, а я буду з'яўляцца тады, калі будзе патрэба ў нейкіх каментарах ці буду задаваць вашыя пытанні. Так, дзякуй, Дэн, за прадстаўленне. Ну, я так таксама разумею, што вось тут чат, который я бачу, ён таксама доступны, да? І конечно. Працэсе я таксама, можа, там якія буду пытацца пытанні задаваць, таму што да, з многімі выклікамі мы уже, як казаў Дэн, мы журналісты сутыкаемся даўно і как-то іх пераадольваем, але, конечно, все это каб разам і, можа, дзеліцца нейкімі сваімі напрацоўкамі, опытам, таксама было б здорово, і фідбэкамі адносна таго, што я кажу в працэсе. Да, не толькі праз Дэна в сэнсе, но і наўпрост, калі я буду бачыць, то буду рэагаваць. Прывітанне ўсім, я Алесь Залеўскі, журналіст і збольшага журналіст, да, быць это збольшага в асноўным журналіста, так, ну, все-таки журналістыка — это такая база, это такая рамочная цяпер тэма, што мы як бы паводле журналісцкіх стандартаў ствараем контент. Вот и так, я думаю. Таму што паводле журналісцкіх тых жа стандартаў можна ствараць не толькі журналісцкі контент, медыйны контент, але і, напрыклад, дакументальны контент. Я таксама яго ствараю, да, ну, трошки пазней покажу. Бачым, я написал, что экстрэмальная журналістыка, да. Чаму экстрэмальная журналістыка, а не крызісная, як было заявлена Дэнам у анонсе? Да, ужываецца крызісна, асабліва беларускім медыйным медыйшчыкамі цягам апошніх некалькіх год у кантэксце этого всего развала, который адбыўся пасля 20 года. І мне гэтае слово здаецца этот дэпрэсіўным, і тым больш экстрэмальная журналістыка — это сапраўды ёсць такая дысцыпліна во многіх універсітэтах і журфаках, дзе даследуюць паводзіны журналіста ва ўмовах канфлікта, ва ўмовах, дзе асноўным вот апроч канфлікта, да, як і у кожнай гісторыі драматургіі, асноўна — это умовы, у якіх працуе журналіст, калі фактычна ён мае працаваць насуперак, а не дзякуючы, напрыклад, заканадаўчым нейкім рэчам там, а пачынаючы ад ААН і канстытуцыі той краіны, дзе ён знаходзіцца, якая гарантуе доступ да інфармацыі і распаўсюд гэтай інфармацыі. Але гэта не працуе нават у дэмакратычных краінах, там, дзе больш-менш умовы спрыяльныя, так іх назовем. І все это вы бачылі десяткі фільмаў галівудскіх ад Вотергейта да там бостонскіх навінаў, да, пра тое, як журналісты таксама займаюцца экстрэмальнай журналістыкай, не абавязкова знаходзячыся ў гарачай кропцы, а седзячы, праціраючы штаны адным месцам, да. Вот, і таксама экстрэмальная журналістыка існуе ва ўсіх краінах, потому что журналіст — это, калі глядзеў цяпер это апошнія Гая Річі, можа, «Джентльмены», да, бачылі серыялы, там адзін з герояў кажа, что, ну, как бы, ты выбирай, ці ты в зоопарку ходишь, ці в джунглях, да, знаходзішся. Так вот, журналіст, он в джунглях заўсёды, і журналіст палюе на добычу, і все палююць на яго, на тое, каб мець на яго ўплыў, на тое, каб его подставіць, на тое, каб прасунуць свой наратыў і гэтак далей. Вось это калі казаць, што чаму плюс экстрэмальная журналістыка. На маю думку, экстрэмальная журналістыка в нашай сітуацыі трошки робіць больш пазітыўную эту перспектыву, потому что калі мы кажам пра экстрэмальную журналістыку, то беларусы. Беларуская незалежная журналістыка незалежнай дзяржавы, наколькі я памятаю, увесь час знаходзіцца ў невыносных все беларускія журналісты знаходзяцца ў экстрэмальных умовах, так. І да, тут я трошкі вам распавяду трошкі гісторыі са мной звязаны, таму што, можа, не знаю, як выглядаю, але у прафесіі я уже 20, больш за 20 год, 21, 22, в 15 год прыйшоў, теперь 37, ну вот так лічыце. І да, і таму вот распавяду, як это. Да, і таксама пра дакументалістыку: я таксама займаюся дакументальнымі праектамі. І вот один з іх — это фільм «Tylko wiatr», «Only the Wind», это польскі прадакшн, да, і ён атрымаў узнагароду шмат, і нават бачыце, якая высокая IMDb. Фактычна я гэты фільм яшчэ зрабіў некалькі дакументальных стужак для Discovery Channel, там «Boundary Structures», можа, ведаеце такі цыкл, серія, і гэта ёсць экстрэмальная дакументалістыка, да? Таксама там, дзе небяспечныя нейкія аб'екты, небяспечныя гісторыі расказваюцца, здымаюцца, да, там опускаліся в ядерные тыя шахты подземные в Пастаўскім раёне і так далей. Вот такія справы. І я про тое, что і я фактычна вот, да, это і ёсць, я там займаюся в этих фільмах, і вот этой фільме «Only the Wind» прадакшн, ну, як прадусер выканаўчы, і, як правіла, ёсць той чалавек, который арганізоўвае працэс здымак в экстрэмальных умовах, потому что многія фільмы, яны паўстаюць, асабліва дакументальныя, там, дзе унікальная гісторыя, яны паўстаюць в экстрэмальных заўсёды умовах. В дадзеным выпадку это была гісторыя, это умовы не толькі што на табой стаіць губопік з дубінкай, але і это і таксама факты расследавання, это гісторыю, якую трэба расследаваць, так, знайсці канцы в этой гісторыі, канфлікт, ты тут вступаешь в конфликт с часам і с тым, что у людзей няма жывых, которые это памятаюць, да. Экстрэмальна это таксама тое, что знаходзішся, здымаеш фільм в степи, да, в 150 километров от ближайшей там цивилизации, так, где весь час ветер. Вот фактычна я там вот і займаюся таксама, то бок ацэньваннем рызык і дапасоўваннем, то бок, там ж грошы, все лічыцца, да, кожны что-то не так запланаваў, то этот самый, это все грошы, да, вялікія. І таму вот таму я вот в этой тэме в гарячих кропках я не бываў в Украіне ці дзесьці там, ці в Сіріі. Вось, але на все, што тычыцца апроч гарячых кропак і другіх рэчаў, то па экстрэмальнай журналістыцы прыйшлі. Да, ну і вот, і вяртаючыся уласна да беларускай гісторыі, вот хто памятае вот эту, ведае нагу кнігу «Універсальны журналіст» Рэндала, хто па ёй вучыўся, хто па ёй чытаў, вот напишите ці паставце руки, ці які-нибудь знак, ці клас поставьте. Это значит, вот с того поколения еще 90-х год, кто в журналістыцы, пачынаючы з 90-х. Эта книга, да, основная была для многих журналістаў у Беларусі канцы 90-х, калі паўставалі многія выданні незалежныя. Вот. І тут вот ён і апісвае, па якіх лекалах трэба працаваць вот у дэмакратычных краінах, дзе таксама трэба часам вот разбіваць сцены, да, быць у экстрэмальных умовах, так, ісці насуперак інструкцыям ці там насуперак там правоў і законаў, якія ёсць. Вот. І праблема толькі ў тым, что гэта все работало як бы до моманту, пакуль ты у Беларусі вот этот подручнік, да, и вот эти все стандарты дэмакратычнай працы, да, аб'ектыўнай журналістыкі в такую, в капіталісцкім таким джунглях, да, яно толькі да пэўнага моманту працавала ў Беларусі, таму што ў нейкі момант заўсёды тебе можа прилететь дубіна, тады могла прилететь дубіна, і все равно тебе закрыюць. Але это тады еще не было так жорстка, і в 15 год, в 16 год, вот першая моя газета, якую я працаваў, першая моя асноўная месца працы, першая моя редактарка Алена Рубецкая, это «Биржа информация», 20 тысяч у быў тыраж, калі што, вот на нулевые, пачатак нулевых, я бачу, да, это толковы тираж такі быў і в БДГ вот у гэты час, і в «Беларускай дзелавой газете», в «Белгазете», да, в таких нацыянальных газетах. А «Биржа информация» — это была гродненская, в Гродно, я сам з-пад Гродно, такая вот газетка. И тут я специально показал это я с архива электроннага знайшоў, это не оригинальный здымак самой газеты, это вот электронны архіў яе. «Іванаў дзень у Курпіках» — это вот это мой артыкул, і «Улада не любіць Грунвальда» таксама мой артыкул, по-беларускі два, а так па-расійску ён в асноўным. Вось быў, але гэта было сапраўды незалежнае выданне, і мы маглі как бы пісаць пра все, мы могли писать про все, мы и писали про все. Але ўжо ў той вось на пачатку нулевых было зразумела, што ў Беларусі журналістыка, і бацька мне сразу узяўся за галаву, як я пашоў у эту прафесію, что это небяспечна, тому что уже тады было вядома пра кейс Пагоні вось гэтай газеты. Эта газета была яшчэ больш папулярная за «Біржу інфармацыю». Она таксама выдавалася в Гродно, але была нацыянальнай, так, распаўсюджвалася па ўсёй краіне. І там каб і вось яе закрылі, да, і Павла Мажэйку, журналіста, і Маркевіча адправілі ў калонію, да, яны там адбывалі пакаранне менавіта за тое, што вот адзін раз там штосьці не спадабалася дадзеным выпадку пракурору, і гэта быў паклёп на прэзідэнта, першае такое выкарыстанне артыкула, першае, скажем так, наезд на незалежную адзін з першых таких публічных вельмі вялікіх кейсаў наезда на журналістыку, на правы, так, журналістаў. Вось это быў гэты арышт, дзе Павел Мажэйка напісаў, что это быў уже пачатку нулевых, это ўжо вот 2000 год, да, пачатку нулевых, дзе Павел Мажэйка напісаў, что перад выбарамі, это было 2001, і наогул, як прэзідэнтам можа быць, кіраваць краінай можа чалавек, які забівае апанентаў. Это ўжо было пасля кейсаў Захаренкі, выкрадання. І я нагадаю, что там быў такі кейс, что як бы напрыклад, выканаўцы уже сидели нават на лаве падсудных, бо фактычна эта справа была раскрыта. Вот тады прокурор, здаецца, Мацкевич, да, хто ён тады быў, і нават на лаве падсудных былі там, і Шэймана выклікалі ўжо, і карацей, вот это пасля это все замялі, а прокуроры уцякалі ў выніку з краіны. Вот, але тады это было как бы, да, вот следство это подтверждало, что вот там этот, как его, этот галоўны, что разбивая кирпичи, Павлюченко, да, ён уже нават сидел в СИЗО под следствием, он уже был нават под стражу, то бок уже былі супраць его неопровержимые доказы. И вот газету эту закрыли, «Погоня», да, и тогда уже стало понятно, что Беларусь, да, и вот закрыли за один этот вот выраз, вельмі крыўдны для Лукашэнкі. Так вот, шукалі такія вельмі крыўдныя. Газету «Біржу інфармацыю» закрылі праз год. І в 2004 напярэдадні «Пагоню» закрылі. Вот, бачыце, да, тады закрывалі перад кампаніямі вялікімі прэзідэнцкімі. Это у нас теперь после 2020 года закрыли в основном, а тут закрывали перад рэферэндумом 2004 года, калі Александр Лукашенко праводзіў па неабмежаваным паўнамоцтвам, да, што можа і у сэнсе, што можа балатавацца на бясконцую колькасць тэрмінаў, рэдактарка напісала рэдактарскую калонку, да, «Біржы інфармацыі», дзе з крытыкай выступіла гэтага рашэння, і вот і закрылі сразу, да. Ну, там паступова праз суды, не так хутка, як цяпер, да, праз суды тады яшчэ былі нейкія такія, вот, але про тое, что да, и вот закрыли «Биржу», закрыли «Погоню», там ціснулі, ціснулі, не переціснули «Белорусскую деловую газету», «Белгазета» как-то там еще выходила, «Нашу Ніву» выкинули з Белсоюздрукаў, «Народную волю» выкинули з кіоскаў Белсоюздрука. Уяўляеце, это вот ніяк, это вот, ну, больш не распаўсюджваецца, больш няма у тебе трибуны, не маеш інтэрнэта. І да, і все, і думалі, что все, конец. І таксама во всех, я памятаю этой роспачы вот в нулевых, там, четвертом годзе, что рабіць. Я памятаю, у Мінску прыйшоў, дзе паглядзець, что адбываецца, да, у Беларусі, і трэба было чакаць навінаў по Евроньюз. Памятаеце еще такое? По Евроньюз, по телеку, по кабелю, і трэба было чакаць расійскай рэдакцыі, магчыма, яны пакажуць 15 секунд войсовера мутнай карцінкі, что там разогнали протест в Мінске. Вот, не было ніякіх крыніц. Але развіваўся інтэрнэт. Ну і з інтэрнэтам уже вы все ведаеце, што яны просто, ну, кожнаму каментатару, як там, который там абвінавачвае там у забойстве апанентаў сваіх Лукашенко, яны уже не пасадзяць, хотя таксама садзілі, да. Ну, але это уже такі вал сразу всего і крыніц інфармацыі і іх распаўсюду Беларусі, што яны просто это все не агарнялі, не даганялі і не могли на это все реагаваць. Пасля быў у мне перыяд Белсата, вот, можа, трошечки вот паміж вот этим диджитал, да, рэвалюцыяй, калі развіўся інтэрнэт і сацыяльныя сеткі ў Беларусі, да, там пасля 10, там 11 года и вот с третьего, четвертого года вот этого референдума было вот этих пару год паступового развіцця веб, да, навінаў там всяких і гэтак далей. І в принципе таксама і журналістаў сильно нават не сажалі. Галоўнае было дзейнічаць як бы по стандартам журналіста, вот и все. Вот, и не сильно экстремальная. А да, было цяжка, конечно, выконваць свае абавязкі в плане там размоваў з чыноўнікамі, але вот, напрыклад, калі я працаваў в бирже інфармацыі, да, вот в этом, в рэгіянальной вот этом выданні, вот, то не было проблем, я ходил, сидел под кабинетом и в гарвыканкамах, вот, и в принципе я атрымліваў адказы все, что мне трэба, там, добіваўся до чыноўнікаў, якіх мне трэба, яны выслухоўвалі, і все это можна было рабіць, і нават былі афіцыйныя пасведчанні, все это было без проблем, да, ну, как в принципе в вялікай ступені до 20-го года и у нас. А вот этот период, калі Белсат, это вот сатэліт, тады подумали: о, теперь мы будем сатэліт, теперь журналістыку мы будем рабіць сатэліт, праз яе адпраўляць. Але як? Это ж трэба тады, окей, придумали так, что будем здымаць в Беларусі, отправлять, ну, то бок партизаны, операторы здымаць в Беларусі, были журналисты, которые там трымалі микрофон, вот, и переправляем это в Варшаву, это за границу, там это все на станок, на ленту монтажную, озвучка, вот, все это, конечно, в координатах, все вот это. И, ну, было непонятно, колькі нас глядзіць, да, праз сателлит, вот, ну, там, памятаю, было шмат ажыятажа. І вот ситуация уже сапраўды, скажем, ну да, и не сильно нас там нават и ловили, этих операторов, там как-то это все было больш-менш спокойно. Пасля ўжо, калі вот digital з'явіўся, калі высокахуткасны інтэрнэт з'явіўся, 3G перадусім, вот что как бы рэвалюцыён наш. І тады это супала вот с падзеямі ў Беларусі, на якіх это все апрабіравана было, это падзеі тунеядцев, вот эта сходка с тунеядцев, с марша тунеядцев, это 18 год, 17, 17, 18, там, поправьте мне, калі ласка, калі хто памятае, 17, 18 год, вось тады сапраўды мы ўжо апынуліся в таких роўных больш-менш умовах, назовем это так, з нашими коллегами нават з тых же дзяржаўных СМІ, по той простой причине, что мы в реал-тайм, в лайве могли выдаваць падзеі з Беларусі, вот, ну, якія адбываюцца в Беларусі. Вот, как бы мы, это, ну, мы, Белсат тады, да, но але пасля нас там і все пачалі, Еўрарадыё там, Свабода, і все пасля пачалі уже, да, конечно, это стримить, все теперь стримят, это все мега. Ну вот мы размаўляем про ситуацию 2017 год, это вот, да. И ну и тут, да, уже если казаць про экстрим, то тут ўжо, таму что з аднаго боку ты можешь все, потому что ты вот можешь, да, вживую показывать, вот оно, вот, вести репортаж, и вот и репортажи, да. З іншага боку, то бок ты как бы себе поводишь как сапраўдны журналист, где-то ты вот работаешь, вот я где-то вот так вот, мог работать на Майдане, мог работать в Варшаве, мог работать там в любых там іншых гарадах Европы и свету, да, что да, есть там пратэстоўцы, есть это. Только что вот в нашей ситуации эти чуваки вот за моей спиной, они гнались не супраць там и не там утрымлівалі там ад пратэстоўцаў, але для іх вот менавіта журналісты былі той чырвонай анучай, да. Вось, і што, ну, у дадзеным выпадку, вот там, дзе я стаяў, вот тады я, ну, трэба было хутка бегаць, вот. І я памятаю, калі памятаеце вот тыя падзеі, там это якраз было 24 сакавіка, была трэніроўка вот того, што адбывалася в 2020, это, дарэчы. І да, я сюды ідучы, цікава, я жыў там недалёка, на Чорнага вуліцы, вот, і ідучы, Мацкевич ідзе перада мной, а я ведаю, што маю где-то сустрэцца з аператарам у нейкай там месцы, і наогул паглядзець, што мы можам рабіць, да. Натуральна, мы там былі все без сувязі, без нічога паміж сабой, по рацыям, да, каб там, каб этот самый, каб нам зносіцца, самое главное было зносіцца з аператарам, да, вот, ён тут стаіць вот злева, палова яго відаць, да. Ну, я бачу, передо мной ідзем каля плошчы Калініна, і бачу, і ўжо как на праспект, і бачу, передо мной ідзе Мацкевич Владимир. І ён так ідзе, а уже аж, это Дзень Волі, і все тады і тунеядцы, і Дзень Волі, все это в одну кучу, і все там думали, что революция уже будет, неведомо что. Ну, прынамсі, на БТ так думали, да, там, ці там в администрации так думали. Вот. И тут все там отцепили, весь это как раз район, бо там сбор был Академии наук. І Мацкевич ідзе перада мной, я так, а я ззаду іду, так яго так чик под руки, так его так взял так под руку, и так: «Мужчина». А ён так ідзе і размаўляе з жонкай, расказвае, ведае, што все нормально, мне пакуль не затрымалі. Я такой взял, такой: «Мужчина, пройдемся». Я такі: «А», так спалохаўся. А пасля: «А, не, это Залевский». А я такі: «Ха-ха-ха, хі-хі-хі, ха-ха-ха, хі-хі-хі». Я иду, я его обгоняю, заворачиваю на проспект, выхожу, только так поднимаю голову, и тут до меня подбегает два человека и за руки: «Молодой человек». Короче, да. И понесли меня в этот, и не дошел еще до оператора, еще на работу, да. И понесли меня в бус. Ну, в бус заносят, а я говорю: «Слухайте, я вообще-то в магазин, я тут живу, вот моя прописка». А меня завели в бус, ну, в бус, я гляжу, в бусе кто сидит, там полный бус уже посадивших таких, да, и я, а все такие интеллигентные, так я боюсь. Да, он здесь живет, он здесь живет. Так, говорю, вот, говорю, вот я тут живу, в магазин вышел, прописка на Черного, все. И такие хлопцы: «Ну, добре, иди», короче. Я вышел, да, и вот я только пошел на работу, можно сказать. Вот, пошел на работу, а ребят, да, повезли на Окрестину после. Вот, но дошел я, короче, да, ну и что, и бегать, потому что, ну, как бы убегать. Я дал такую установку, задачу оператору убегать. При опасности убегать, потому что я разумеў, что некалькі працавала груп, напрыклад, да, але я разумеў, что, ну, что глядач убирались и продукт убирались. Вот. Калі там, ладно, ну, лепш не будзе навіны пра тое, што кого-то затрымалі, журналістаў, а лепш просто будзе прадукт для гледача, і глядач даведаецца, журналісты, што реально адбылося. Вот. Таму што, ну, і нават так гледзячы, аўдыторыю найменш цікавяць тэмы медыа, журналістыкі і гэтак далей. Вось, і таму, да, убирались прадукт, і мы уцякалі, уцякалі, это спрацавала. У выніку я адзін, хто вот как бы застаўся там бегаць, іншых узялі тады, і мы ўжо пасля там і телефон завалілі інтэрнэт. Ну, конечно, у нас все было падрыхтавана, все эти пауэрбэнки, это все понятно, да. Вот, і інтэрнэт завалілі, то это быў звычайны телефон, тогда уже мы карысталіся звычайным телефоном. Вот, дарэчы, і в 20-м году, 2020, вот у мне дагэтуль ёсць ад майго калегі, выдатна працавалі смс рассылкі. Прикиньте, да, можа, хто атрымліваў, і мне дагэтуль, я захаваю гісторыю весь з 8 на 9, калі не працаваў інтэрнэт, все легло пасля 9 вечара, ну, дзень галасавання, і до першай ночи. Яны в 12 ночи были вымушаны включить GSM, и калі включили GSM, все полилось как бы. Вот, таму все это тады і працавала. Да, ну и вот digital с народом, то, что нас тады это вельмі, как бы, нам такую зрабіла рэвалюцыю, все спрасціла, да, вот эту нам адлегласць паміж Беларусю і за границей, дзе бяспечна можна бэкап наш локалізаваць, скажем так, да, нашего медиа ці чагосьці яшчэ. Вот, то это спрасціла, что ты можешь в процессе, таксама як і на дадзеным этапе, да, что такім чынам можна, ну, как бы выкарыстоўваць фіксераў, да, ну, толькі не, конечно, думать про бяспеку. Да, это вот еще беда, Белсат. Что еще можно? Ну, давайте, да, далее пойдем, что у нас было 2017, да, ну и после у нас что, 2020 год, наступны такой рэвалюцыён наш і в медиа, і у нашай краіне. Вот. І я там пэўны час вот, да, працаваў больш в дакументалістыцы і жыў на хутары. Вот. Но але вот «Почему не сидит?» — это асноўнае пытанне, якое мне задавалі, можа, не мне, а прынамсі за вочы задавалі многія калегі, калі я заставаўся ў Беларусі і працягваў працу у 2020, 2022 годзе. Чаму не сидит? Ну, першае, што да, я жыў на хутаре. Вот. І я, ну, как бы, конечно, там в асноўным фарт, але ні ў якія чаты. І это просто уже быў опыт вот 17-го года. Я уже бачу эту всю сістэму, як это все працуе, карацей. Яны там ужо, нас же тады вот у 17 годзе, дзе я это рассказываў, што я выйшаў з автобуса, нас у выніку ўзялі на наступны дзень з Лёшам, з калегам, Мы жылі тыя дні на там, карацей, на карпаратыўнай хаце, вот, там уже загадзя, за тыдзень пачалі яны сачыць. Просто наружка стаяла каля дома, они с газетой, прикиньте, специально с газетой, никто газету уже тады не читал, они специально с газетой стояли, карацей. Вось, и да, и это было 25-го, потому что 24-го вот этот весь был разгон, а там как-то там так как супадала, что 24-го и после 25-го. Ну вот, и что 25-го там мелася быть акция уже на Кастрычніцкай плошчы, там типа тунец, а вот там уже там кто-то там, кто там еще застался живых, там Статкевич не сидел, не памятаю кто. Вот. Но нам уже ніякіх інструкцый не давалі как бы з Варшавы, тому что я не пісаў, не пытаўся, тому что ведаў, что распердаль, все сидят, и, ну, кого побрали учора, да, а кто тут сёння будзе жывы, ну, мне не важно, мне не трэба знаць, кто там жывы, хто будзе здымаць это, да, пойдзе. Со мной не звязваліся, не звязваліся, да, это бяспека і гэтак далей. Ведаю толькі той чалавек, які это выконвае, скажем так, да, ну, такі. Вось, а мы з Лёшам якраз выехалі, раніца, все, і мы так едем по праспекту, я говорю: «Слухай, Лёша, хіба што вот якраз акция это пачынаецца, давай мы», а на джипе таким еще, я говорю: «Давай мы будем ехать по проспекту, я и стрим валить, короче, вокруг Кастрычніцкай площади», уяўляеце, да? Кастрычніцкую площадь, ты едешь на проспект, поворачиваешь направо, ну и вокруг Палаца Республики, короче. И будем, кажу, давай так будем валить, ездить, что там адбываецца, да? А там, конечно, все эти шлемы, космонавты, все дела, там полный собор, набор. Вось, и этот, ну и да, ну и я там включил стрим только, и нас, короче, там, и одного круга мы не поспели зрабіць, тачку подрезали эти, ОМОН, не ОМОН, а ГАИ подрезала тачку, и все, короче, нас выволокли, посадили снова в бус, и, ну и уже тогда завезли. Завезли внутрь, я вот паглядзеў у цэнтральным РАУСе, як это все працуе, тады уже сістэма была готова на прыняццё вот так 120-130 чалавек. Кожны знаў, чем ён мае, міліцыянер, займацца, все было четенько, ну, так по кругу идешь, да, ну, вот как вот читаешь эти все рэчы про як это все было организовано таксама там в 30-х, 40-х в некоторых там местах, то вот такая тема. Вот. И да, и все, и после того вот я зразумеў, ага, і ніякіх чатаў сумесных, ніякіх, карацей, арганізацый, редакцый, там, сцяг с собой, ну, карацей, партизаним, все на хуторе. Вот, и как бы, и тому я вот с хутора наскоками и фигачил проекты. Фигачил все, что поливал камерой, все, что просто бачыў, тому что знал, что это вот уже как бы, что вот теперь как бы возьму, то это и застанется на forever. Да, ну вот бяспека, ну, это вот калі мы кажам вот про такія краіны, да, там, ну, в принципе, это все будзе пасаваць под любую краіну, в якую вы прыязджаеце там і ці там нейкіх умовах робіце, для вас мало зразумелых, да, скажем так, кантэкстах матэрыялы, да, это адаптыўнасць ідэй, это бяспека, так, кожную ідэю, нават самую крутую, ты маеш адаптировать именно под умовы, вот. А давайте зробім як тыя, окей, як это у нас можа выглядаць, да? Ну і этим, адпаведна, да, пралічваеш різкі і, ну, і пасля і фігачыш, да, вот, реалізацыя. Вот. Калі казаць пра адаптыўнасць, да, вот наш кейс быў такі, што мы рабілі такі проект «Пока свободны». Вот, это мы этот проект рабілі в 2000, увага, 2021 году. В 2021 году мы знялі 13 выпускаў «Пока свободны». Ідэя была такая, вот, да, нам трэба было, мы хотели. Ідэя была такая, каб абмяркоўваць падзеі, якія адбываюцца ў краіне, з удзельнікамі у месцах важных. Ну вот, да. Хотя ўжо к таму часу многія з'ехалі, многие уже тады сидели, и тады уже, в принципе, стало понятно, все уже медыі, асноўныя, все уже медыі рэвакуаваліся і ўжо валілі за мяжы. Вось. І для мяне в этом проекте, да, было важно менавіта вот еще документирование. Вот тут я покажу, да. Ну и вот як мы адаптировали вот эту «Пока свободных», чтобы нас всех не половили в процессе съемок, каб нас всех не половили в процессе съемок и пасля их, неважно, короче, вот. Як это реализовать? Як вы бачыце, у нас тут три удзельніка, не хухры-мухры. Три удзельніка минимум, мы рабілі с четырьмя и с пятью. Вот в Дубаі мы рабілі, і там была і Марія Золотова, і Дар'я Лосік, там еще Арсен Сівіцкі. 17 красавіка, вот 2 гады, 3 гады таму мы рабілі, і это вот праз месяц перад, вот калі ўжо все канчаткова, і Марыну закрылі, і все. Вот у этом і заключалася ідэя, что каб, па-першае, нас не злавілі, ну, это вот бяспеку, то мы кожны выпуск іншы рабілі ў іншай лакацыі. Бок мы велізарную просто увагу надзялялі лакацыі здым, потому что ты ж не можешь зняць студыю где-нибудь. Ці в студыю самое лёгкае, вот где хочешь, каб тебе шо, то иди в студию. 5 студый в Менску, і вот калі ласка, ну, нормальных студый, каб это было прыгожа, посадить три человека. Вот, и таму мы вырашылі так, что окей, мы пока свободны, мы будем ходить по тых месцах вельмі важных, гістарычных, там, где это медыа, арганізацыі грамадскіх, вельмі важных для вот падзей 20-го года, вельмі важных в принципе для Беларусі, для гісторыі незалежнай Беларусі, да. І тым больш тыя месцы, которые мы все разумелі, ну, я разумеў прынамсі, да, что хутка ім конец прыйдзе, і месцам, і людзям, ну, на жаль, і справам. Потому что, ну, вот все, вот это каток этот уже быў тады як бы полной працэсе. Таму для нас было это еще важно, для мяне таксама, это вот удокументирование, гістарычнае документирование этих месцаў. Вот дадзеная эта картинка, это з «Народнай волі», уже все, няма «Народнай волі». Ну, она там еще есть, там, хоть, да, но она как раз еще там, да, как-то там, ну, еще не цалкам згублена, але как бы уже и няма, да. И вот это вот их редакция. Ну, и мы вот именно вельмі шмат лакацый, ну, потому что ты приезжаешь только конкретно на здымкі, перед этим приходил наш человек, конечно, все это поглядеть, специальный человек, именно только по локациям, як это мае выглядаць. Думаете, это что вот тут? Тут нагнана куча дыму, дым-машина стояла. Тут поменены, все поменено. Но уражанне, что это редакция, правильно? Ну, как, ну, не все поменено, но как бы, как это кино было, да, как это вот так. Ну і бяспека таксама герояў. То бок мы прыходзілі да тых, хто нас запрашаў, разумееце? И раз человек запрашае, значит, он готовы говорить. Да, мы и с Мацкевичем таксама вот говорили 2 дні перед арыштам. Мы размаўлялі у нас быў гостем «Пока свободны», і ён все ведаў. Ён ведаў, што за ім прыйдуць, таму што этот подняли там один компьютер, короче, все, он знал, что. И вот за ним пришли в понедельник, а у субботу мы сняли «Пока свободны». Вот. Ну вот, нам удалось снять в 13 локациях, мы это все задокументировали, таксама Белапан, там Тутбай, Народная воля, профсоюзы, Имагуру, вот. И еще абмяркоўвалі навіны, то бок еще брали экстра, мы еще абмяркоўвалі, вот Ньюсмейкер сидит, да, это батька этого анархиста нашего, который сидит, как же его, судья был, Александр его зовут. Вот. И ньюсмейкер, и эксперт Гаспадар, да, все, и локация, все у нас сразу есть в одном, разумееце, что не трэба студыю и кучу народа это все организовывать, каб вести, як теперь Чалы шоу, разумееце, фактычна, вот. И, да, вот, ну да, еще такое лайфхак круты для там, где вы працуеце. Ну, я таксама, бачыце, это все по відэапрадакшну, ребят, кажу. Да? Ну, але, можа, дам вам і таксама будзе цікава, поэтому. Вот, это тачка, конечно. Лайфхак на такие места. Я тачку эту юзал на всякие способы. Вы можете стендап писать вот, так вот в этом правом углу, да, там, где я с рулем, карацей. Вот, это вы пишете стендап, вы рассказываете историю, динамика, народ тащится, и вы валите контент. Чаму вы тачка важна? Что вы можете хутка перасоўвацца. І мы перасоўваліся, мы весь матэрыял, мы просто выезжали в турне на 2 тыдні по Беларусі і валілі контент для трох праектаў. Вы перасоўваецеся з раёна ў раён, менты все, ніхто за вами не будзе, потому что раён і іншы раён — это розныя краіны. Вот, и все, да. И таму тачка в этом плане, что вы хутка перасоўваецеся, вы мобильны, и как студия мобильная, вот, тут Ярошук сидит теперь. Я его здымаў, вот ты интервью здымаешь, ты едешь по городе, ты здымаешь город, здымаешь интервью, и ты как бы все робіш, все жыццё показываешь, да, и ты на тачке, тебе, ну, калі, ну, ты не притягиваешь увагу, ты не выходишь с камерой в центре там города, ты там где-то гуляешь с камерой, да, это натурально все, мы же разумеем, чему это. Вот. И вот тут слева, это все урыўкі з фильма, который я рабіў для Варламова канала про Беларусь, можа, бачылі, это вот все, это вот один, да, вот один, Гэты фільм — это быў адзін з тых праектаў, якія мы зрабілі вот за 2 тыдні, ездзячы, да, па ўсёй краіне, карацей. Вот, і таксама тачку, да, вот прыехаў, захацеў, з кімсьці размаўляеш, да, вот тут я размаўляў з этой жонкай Цапкалы, з Веронікай Цапкала, вот, поставіў комп на капот, стаў насупраць парка высокіх тэхналогій, она там на зуме, конечно же, она уже тады была там все забароненая, выехаўшы, і все, у тебя целая і студыя, і разумееце, вы здымаеце і вот этот бэкграунд, і она адносіцца, і она бачыць таксама парк высокіх тэхналогій, вы размаўляеце і на тэму, і на все. Приехали менты, вот, а тогда приехали менты, все, комп чак закрыл, в тачку поехали, все. Вот. Ну, то бок з компа, і мне нават ну, как бы вот, а тут телефон, да, по-моему, был. Здымаў телефон. Вот, таму тачка — крутая штука для заўсёды, куды б, дзе вы б не накіроўваліся і дзе б не працавалі, беріце лепш тачку і выкарыстоўвайце на максимум. Вот. Ну и да, тут по рискам, это таксама вот по продакшену, да, это по рискам. Это заўсёды трэба нейкае мець юрыдычнае абаснаванне, хоть какое, да, там у меня в Беларуси это было ИП, да, хоть какую паперку, да, там, ИП, чтобы видеопродакшеном занимаюсь, да. Ну и понятно, что, да, планирование форс-мажоров, да, бэкап, то бок заўсёды есть вариант Б, заўсёды павінен быць проработан вариант Б, заўсёды. В сэнсе, заўсёды, заўсёды, заўсёды. Ніколі, ну, як бы не дапускаецца проект к рэалізацыі, не праходзіць стадію планирования, калі не прадугледжаны, як будзе рэалізавана, калі не пакаціць, калі будзе за хтосьці затрыманы ці калі не атрымаецца нам з тым героем дамовіцца ці яшчэ што. Вот. І реализация в один день. Все планировать на один день, каб не поспели спахапіцца. Ну и плюс это по КПД, это эффективность намного выше, чем растягивать там некалькі аперацый на одну мэту, да, на один проект, на один продукт медыйны, некалькі аперацый расцягваць на некалькі дзён. Лепш это все планировать в один день. Вы хутка збіраеце, кампануеце інфу, і менш рызыкаў, што хтосьці адмовіцца, адколіцца, не атрымаецца, хтосьці перадумае ці яшчэ штосьці. Вот, это, ну, весь просто, вот просто з раніцы. Так, сёння я раблю... Это мне навучыла, дарэчы, праца для Discovery. У іх такія былі умовы менавіта, да, что реализация павінна, а это 20 хвілін. Вот этот, одна серия этого Bundle Structures, да, это 20 хвілін, і трэба зняць за один дзень. Я вот калі працаваў, мне на Белсаце быў проект «Людскія справы», мы там рэпартажамі займаліся. В дзень максимум можна напіліць, ну, вот, такой вот эфирной истории, ну, 13 хвілін за день, да, вот тое, что можно на видео показать, и там ты не заснешь, как это глядеть, да, вот, ну, как бы ты пилил, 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 вот смонтируй 13 хвілін максимум. А тут 20, да, и вот, да, мы пачыналі с 8 раніцы и до часа ночи. Вот, зато все, ты все закрываешь, вот, ты все закрываешь, и, ну да, и это производственно эффективнее, оно хутчэй все ідзе, и риски снижает. Да, ну и по локациям, ну, опыт, то, что прокатывал, я не памятаю, з якой нагоды, это я уже писал, з нагоды якого кейса, полагаться на опыт, які прокатывае. Ну да, что же, ну, короче, да, не придумлять велосипед, я думаю, это вот это я имел на увазе. При нейкіх дилеммах. Ну и оценка рисков, да, что рабіць, ісці ці не ісці здымаць, да, там, там менты могуць ісці, там патруль раз на гадзіну, але ён ходзіць, да, и вот, а ты вышел с камерой, ці там что-то еще тебе заўважылі, да. И я такую схему сам для себе придумал, як оценивать риски, да. На прыкладзе выбараў, прэзідэнцкіх выбараў. Асноўная моя адукацыя — это паліталогія, палітычны маркетынг і да, таму для мяне это блізкія ты працэсы, ну і наогул выбарчыя кампаніі для мяне вельмі цікавыя. Я ў всех выбарчых кампаніях з 2006 года прымаў актыўны ўдзел прэзідэнцкіх. Вось і вось, да. Владимир Зеленскі, бачым, як ён, дарэчы, вот хто забыў, як Владимир Зеленскі прыйшоў да ўлады. У 2019 годзе Владимир Зеленскі перамог на прэзідэнцкіх выбарах, хаця яго быў вельмі моцны канкурент у асобе Петра Парашенко з велізарным рэсурсам там, і так далей. Вот, і адміністратыўным рэсурсам перадусім. Вот, але ён перамог. Ну і все так: «О, хопаць». Ну окей, але паглядзіце, колькі ён набраў, колькі Зеленскі набраў. Зеленскі набраў 30%. Вот. Для того, каб перамагчы на прэзідэнцкіх выбарах, то бок для того, каб стаць самым важным в этой краіне, трэба набраць 30%. Ну вот і лічыце, что калі вы оцениваете, что 1 к 3, да, ну, 30% риск того, что патруль будзе праходзіць праз эту улицу, значит, это высокий риск. Значит, вы можете стать президентом. Разумееце? В сэнсе, значит, риск такі высокі, что эти, ну, как бы, что 30% это вельмі много. А это всего только один из трех вариантов, правильно? Вот, и то бок 30% вельмі шмат. С 30%, да. І 15%, паглядзіце, Петро Порошенко другое месца заняў. 15% таксама немало. То бок, калі мы уявім, што замест Зеленского это ОМОН будзе, ну, губопік будет ісці праз эту улицу і нас заўважыць, это 30%. Не будзе ісці, это Петр Порошенко. Таксама много. Вот. І я прапаную вот таким чынам, да, і ацэньваць рызыкі. То бок зачастую гэты падыход вас будзе адпужваць ад прыняцця нейкіх рашэнняў, да, што 1 к 3, што, напрыклад, это здарыцца, да. Але вы можете і планировать адпаведна дзеянні, да, улічваючы, што раз вы будете бачыць, что это все-таки высокий риск, бо так вы так сами для себя: ну, 1 с 3 это невысокий, зато 2 с 3, что этого не здарыцца, правильно? Але такі падыход, ён таксама будзе выклікаць павагу. Этой риск будзе выклікаць павагу і з вашага боку, да, і у межах вот этого респекта вы да яго лепш падрыхтуецеся. Ну и реализация уже, сам процесс реализации. Это я вам все рассказываю кейсы, як это все працавалася в таких аўтарытарных умовах. Вот, не тоталітарных. Теперь тоталітарная, теперь іншая гісторыя, зараз да яе дойдзем. Але аўтарытарная умова, але вот зато все тое ж самое, все это так бы и работало в Украине, России, в Казахстане, Центральной Азии, вот. Да, ну реализация. Меньше народа, больше материала. Это таксама закон. Менш народа, больш кісларода на праекты, на там нейкія супольныя калабарацыі ці яшчэ штосьці. Вот першае такое жаданне: ах, сабраць шмат народа. Ну, типа, ну, веселей і как-то падтрымка адчуваецца і гэтак далей. Але чым больш народа, тым больш вашай энергіі будзе ісці на кіраванне гэтым народам. Вось, разведка боем. Так, ёсць такі метад журналісткі з камерай: давай пойдзем, ці з мікрафонам схаваным, ці там я включу там как-то диктофон, ці яшчэ штосьці, а там побачым. Это вельмі дорогое удовольствие. Один раз это прокатит, другі раз это не прокатит, а на третий раз ці на четвертый раз як бы вам уже самим, напэўна, это можа не захацецца, потому что вы перед этим просидели 2 дні там ці дзень просто так в милиции. И працадаўцу уже не сильно хочется, будзе хацецца этого. Вот. Ну, такія правілы: не ночевать у тым жа раёне, дзе працаваў. Never. Ну, я это думаю, это все ведаюць. Як бы журналисты, документаторы, расследователи там и гэтак далей. Ну и не больше за один день в одной локации, да. Никому не мулить вока, каб вы не намулили. По-хуткаму все. Да, ну и вот, сколько у нас, ну, полова, да. Ну, что теперь? Что теперь? Вот, теперь я допускаю, многие з вас глядзелі папярэдні, калі вы былі, вот я паглядзеў папярэдні стрым у межах этой крызіснай журналістыкі, которую робіць Дэн з Шотом. Там, в принципе, Лёша распавёў больш-менш, что теперь. Я таму уже тут теперь буду рассказывать, вот як я реагаваў конкретно, як человек, который вот до 2022 еще там как-то трымаўся, теперь приехал, уцёк, зваліў. И, ну и першае, что, да, у мяне была патрэба, конечно, в ресурсах матэрыяльных, любых, для того, каб далей ствараць контент. І не толькі, ну, як бы я сыходзіў са сваёй патрэбы, але зразумеў, вот прыехаўшы тут у Батуме, что таких тут еще было человек 40, 40 медыйшчыкаў, да. Ну и вот, як бы мы замуцілі гэты проект Медиахаб, который мы теперь робім. Это такая і арганізацыя, і прастора, да. Як арганізацыя «Прастора» мы прадстаўляем інфраструктурную падтрымку, мы по памяшканням, по студыі. Вот я цяпер студыі, з кожны можа медыйшчык карыстацца, таму што мы разумеем, что калі развалілі все редакцыі, гэтак далей, мала тэхнікі, месцаў, дзе это можна спакойна працаваць і гэтак далей. Вось, і усяляк вот гэтым падтрымліваць, да, чым мы займаемся у вас нам цяпер, да. Вот так это выглядаюць наши прасторы, можете паглядзець тут то да сё. Вот, ну і спрабуем рабіць экстрэмальную журналістыку адсюль. У чым экстрэмальная журналістыка заключаецца адсюль? Что, ну, мы развіваем, ну, па-першае, что мы як бы вот такі даем падтрымку інфраструктурную там для всех, кто хочет там стварыць подкаст, YouTube ролик, TikTok ролик там і гэтак далей, просто папрацаваць там і так далей, да, что ну, вот такой база, где это все можно рабіць, і развіваючы таксама remote media production, это дыстанцыйная медыа вытворчасць. Это вот я кінуў просто скрин з наших курсаў, таксама не курсаў, вебінары, которые мы рабілі. Вот это про то, каб рабіць супольна. Ну вот я з Батумі, да, там робім супольна эфір, стрим з кімсьці з Вільні ці супольны нейкі іншы прадукт. Вот. І якія ёсць там з Вільні ці з Менску, выкарыстоўваць як ананімна. Вот. Ну і мы як бы займаемся ў межах вот этой працы, мы адаптацыяй розных тэхнік, тэхналогій і абсталявання, карацей, вот, і фарматаў. Вот. У гэтым накірунку, у тым ліку, вот мы актыўна тэсцілі, зрабілі такі праект «Канал Вольны», і вот актыўна тэсцілі варыянт карыстання з экспертаў, калі вот як бачылі, што расіяне часто вот, калі вся война это пачалася, всю іх это стрімавая, ну і украінцы таксама, Арестович, да, вот это все вот с Фейгиным, вот эти стримы вельмі модныя з'явіліся, да. Мы это запланавалі яшчэ до войны, карацей, вот, год до войны мы уже ведалі, что это будзе модно. Вот, и мы, да, и у меня был пул там 3-5 экспертаў, и все, и вот просто мы якасна их рабілі, якасна именно реализовывали, вот без этого всего, як там нават теперь там глядзіш эти стримы у некаторых там россиянаў, то, ну, там з тэхнічнымі нейкімі ці яшчэ штосьці не, а мы это ўсё в студыі, плюс там і мы з экспертамі адпаведна працавалі, каб яны маглі самі быць як бы спікерамі, да, не чакалі пытанняў, а самі маглі валіць контент. Вот. Ну, не прокатила, як бы, не, сама идея прокатила, не прокатила, як бы мы не попали не в тот конъюнктура, карацей, да, и проект заглох, тому что, ну, нема финансов, тут все в курсах, да, что нема финансов на уже как бы признанные удалыя проекты, а тым больш вот на такі спрэчны стартап, который у нас быў з гэтым «Вольным». Але мы яго будзем працягваць, і ў межах remote, у межах, скажем так, вот экстрэмальнай журналістыкі не атрымалася так, будем по-другому заходить. Вот, и будем заходить теперь по-другому, с форматами 7-10 хвілін, с постпродом, не живые, а постпродовские 7-10 хвілін, ну и такого уже сечки такой, нарезки по фактам, по визуалу, и такі спокойный вайб. Не знаем, покатит и не покатит, но вот праз пару тыдняў першы раз отрелизимся и паглядзім, да. Вот. Что теперь? Тыктокизация, да. Апроч того, вот апроч таго, что вот, да, это проект з медиахабом, да, я спрабую валіць, то мы павярнуліся вот, ну, як выходзіць з этого крызіса, да, мы павярнуліся да такой тэмы, каб рабіць просто прадукты для іншых, для тых незалежных медыа, у кого ёсць аўдыторыя жывая унутры Беларусі. Вот. И, ну, которые могут потянуть таксама, да, там працу аўтараў, скажем так. И вот мы теперь это занимаемся по кароткім відэафарматам. И гэта тыктоки, и в принципе все в курсах, думаю, таксама, что теперь тыктоки, это многие медыа на іх молятся, и тыкток. Казацыя, гэта вот ёсць асноўны адзін з выклікаў, который я бачу цяпер таксама. Это калі казаць там, адыходзячы от того, что там в принципе у нас там выклікі быць в прафесіі, да, заставацца. Вот тыктоказацыя, і як вынік я бы нават яшчэ дабіў, не могу тут поправить это, як вынік журналіст пераўтвараецца ў блогера. Вот. І вы цяпер бачыце таксама па многіх медыаканалах, что, ну, там ёсць вядоўцы тиктокаў, да, так это цяпер называется, вядоўцы тиктокаў. Раней бы дакладна на это сказали, что это блогеры. Вот. А мы цяпер, не маючы, ну, і вот, да, вот эта тыктаказацыя, вот праблема, да, першае, что это журналіст становится блогером. Я не кажу, что это кепска, я таксама яшчэ этим займаюся. Ну, але вот просто прызнаваць это. Да, я працую по журналісцкім стандартам, но я себе хутчэй называю не блогером, не журналістам, а медыйшчыкам, окей? Вот. І по журналісцкім стандартам, але фарматах блогінга, да, і все роўна гэты фармат, ён не журналісткі, ён выкарыстоўвае журналісцкія стандарты, да, але, напрыклад, там все роўна не все честно, калі казаць по букве закона журналісткай кшталту. Лінкі павінны быць, спасылкі, да, вот, на все, а ты не можешь в этот формат загнать все лінкі, спасылкі на крыніцы. Вось, таксама праблема з тыктаказацыяй такая, што сам па сабе TikTok праблема, да, што ягоныя алгарытмы, ну, што трэба танцы з бубнамі, каб расказаць праўду, да, расказаць пра Курапаты, не ўжываючы, сказаць Курапаты, не ўжываючы ні візуале нідзе, ну, там пра Пазняка, асноўны артыкул «Дарога смерці», вот, да, ці там каб крыжы не папалі, да, ці яшчэ якая траса. Это уже, ну, то бок ты павінен журналісткі такі важкі контент, сур'ёзны, да, ты его павінен высушваць, что еще? Запекать, выжаривать, да, проветривать, и вот что останется, вот. А, еще это все посыпать хихоньки да хахоньки какими-то мемами, вот все, что останется, и продаешь это, да. Бок, да, ну, вот, тыктаказацыя. Але я думаю, что это зменіцца таксама, зменіцца культура спажывання. Я спадзяюся, што аўдыторыя вернецца таксама ў YouTube, як толькі будуць нейкія падзеі, якія будуць важныя і якім будзе і беларусам будзе цікава пачуць інтэрпрэтацыю гэтых падзей. Просто пакуль гэтых падзей не здараецца ў Беларусі. Я ван момант, я толькі да. А, не, самі разберуцца. Вось і вось тыктаказацыя, ну і драбненне медыяў, да, драбненне праектаў. Вось это калі казаць пра тое, што цяпер вы таксама это бачыце, лепш больш да, нейкімі вузкімі тэмамі займацца ці там піліць нейкую одно пытанне, напрыклад. Вот. Что у нас еще? Ну і пытанні, якія былі, да, я тут трошки ложануўся, ну ладно. Пытанні, якія былі агулам вот у анонсе заяўленыя: як правильно і бяспечна асвятляць надзвычайныя падзеі. Да, нічога не расказваю, як мы працавалі ў 20-м годзе. Ну, можа, да, ну, як бы я тут пробегся и так вот в гадзіну вошел. Давайте, можа, пакуль да пытанняў. Ну, да чаго это я расказаў, это весь бэкграунд, да, што на працягу ўсёй гісторыі, в принципе, тут экстрэмальнай нашай беларускай журналістыкі мы знаходзілі спосабы неяк даходзіць да аўдыторыі. Вот я веру, што і цяпер это здарыцца, і мы цяпер это намацваем, медыйшчыкі, я маю на ўвазе. Вот. Але дакладна відазменіцца, канешне, контент ва ўсіх, ну, беларускіх медыяў, незалежных маю на ўвазе, відазменіцца. Ну, вот для мяне гэтым паказчыкам ёсць. Бо я думаю, і Дэн і так это будзе мне пытанне задаваць, таму я лепш адразу пра балаболю. Ёсць, ну, там, кшталту якое медыа ці што там глядзець, на якое звяртаць увагу. Мне цікава вот эвалюцыя «Зеркала» в этом плане, тому што яны у Беларусі стараліся мега працаваць по стандартам таким, как бы правильным, назовем это так, журналісцкім всем. І як гэтым цяпер атрымліваецца працаваць, калі фактычна ну, ты не можаш, ну, калі яны звонят, они не прадстаўляюцца. Вот. Там ці хтосьці калі звонит, напрыклад, да, ну, журналісты не могуць прадставіцца. Вот наколькі это ўжо мимо стандартаў, да. Вот толькі калі это жыццёва важная інфармацыя, кажуць стандарты. А ну, ты ніякай інфармацыі не атрымаеш, калі, ну, ты ніякага артыкулу не напішаш, калі, ну, не можаш пісаць толькі пра жыццёва важную інфармацыю, пра все трэба пісаць. Вот і я гляжу, як яны працуюць, і пакуль што яны вот так і выкрышталізоўваюць нейкі такі эталон, не хочу сказаць эталон, але нейкі такі шаблон, больш-менш рамкі, што мы можам, што нашы медыйшчыкі, што наша медыйнае поле можа ў гэтых умовах дасягаць, да якіх максимум. Конечно, еще не максимум весь выкарыстаны. Напрыклад, я бачу, што велізарны патэнцыял, і это пакуль ніхто не выкарыстоўвае, і правильно робяць, магчыма, каб не паліць людзей, это фіксеры в Беларусі, конечно, да. Вот фіксеры в Беларусі і куча людзей, я думаю, у вас что не секрет, да, которые готовые працаваць і все. Ну, я как бы пакуль вот просто, ну, да, не палю. Вот, но этим трэба займацца уже цяпер, і уже цяпер трэба збіраць структуру, ну, інфраструктуру, ресурс, фармат і рыхтавацца да таго, як мы будзем працаваць, калі пачнуцца нейкія падзеі, да? Які это будзе рэжым у нас працы, ці у нас все, ну, каб нам там, ну, как бы, каб і не выгарэць, да, і заставацца в тэме, тому что это, ну, это будзе такі асноўны час для набору падпісаў і там, і так далей, да. Ну і да пытанняў, як правильно, бяспечна сустрэць надзвычайныя падзеі. Ну, асноўна — это не становіцца іх удзельнікам. Вот это то, что могу параіць. Вот тут, з якімі рызыкамі сутыкаюцца журналісты, это неправильно, тут это я далей будзе адказ. Не становіцца іх удзельнікамі — гэта вельмі частая праблема маладых журналістаў, которые асабліва там нейкіх акцыях ці што, ці грамадскае абмеркаванне, ці там нейкія сацыяльныя праблематыкі, прыйшлі: Да, всем шкада, да, ах, это улады, ну, крыша протекает, ну, конечно, улады виноваты, кто ж яшчэ, да, яны такія козлы, а вот вы тут, бедные, страдаете, короче. Вот. Ну, не все так однозначно, памятаем про это заўсёды. Ну, это вот асноўна — не становіцца іх удзельнікам. Вы можете спачуваць, вы можете падтрымліваць маральна, да, там ахвяраў ці яшчэ штосьці там кого-то, але ніколі удзельнікам. Ну, калі толькі там это дапамога, вы там сапраўды, там хтосьці ў бядзе ці штосьці, ну, вы можете, конечно, дапамагчы, да. Вот з якімі выклікамі сутыкаюцца журналісты ў гарачых кропках. Як я уже казаў, я працаваў на Майдане з такіх гарачых кропак. Калі пачалася вайна, калі вайшлі на Донбас, о, это было юбілей недавно, калі 10 год таму, у сакавіку, да, здаецца, ці пачатку красавіка, пачатку першай вайшлі на Донбас, і тады быў чакалі прарыва таксама з Чэрнігаўшчыны, і мы поехали, в тачку сели, поехали, короче, с оператором с этим на мяжу в Украину, в Чернигов, на мяжу с Россией, Черниговская область, ну, украинская российская мяжа, украинско-российская, Городня, да. Ну и вот там, да, там, да, ну, там клевый материал знялі, и в горячей кропке не побывали, но мы попали, как только туда завозили всех на КамАЗах, собирали ребят просто по вёскам. Вот тогда так это было, такая армия. Собирали ребят по вёскам на КамАЗе с открытым верхом, короче, вот так реально наехали казаки, вот, со стягом, все дела, с песнями. И сразу, как бы, вот, с КамАЗа и давай копать окопы, короче. И вот мы успели, и, короче, мы побывали на месте дислокации фактычна этих войскаў и всего, и знялі выдатны матэрыял. Вот. Да, это что? Ну и, карацей, да, до чего эта история? Чтобы знялі выдатны матэрыял, а это вот, да, максимум, что я был калі на фронте, да, калі казаць. Але, да, конечно, у меня шмат сяброў, знаёмых, з якімі я працую, і дакументалісты, якія нон-стоп ці прыязджаюць з адпачынкамі ці з перапынкамі. Вот. Ну і плюс, што значыць працаваць в гарачых кропках ці вот такіх месцах, як, напрыклад, Майдан, там, дзе вялікае вот это энергетычнае поле, да, это основная проблема — выгорание, конечно. Это выгорание. И самое главное — не пить алкоголь, потому что адреналин плюс алкоголь — это как амфетамин, это убивая мозг. Вот, паступова убивая мозг, і пасля как бы людзі часто цяжка выйсці з этой тэматыкі. Нават калі застаючыся в прафесіі, яны уже не могуць выйсці с этой тэмы, потому что яно ўжо, ну, тебе туды. Карацей, затупіў, адкуль туды тебе, карацей. Ну і там іншая, напэўна, да, там прычына эмацыйная, чаму з этого выйсці, да, цяжка. Ну і да, асноўная — выжыць, я уже казаў, выжыць — это заўсёды выжыць, і каб, ну, і думаць прадуктам, да, што ўсё роўна глядач павінен атрымаць прадукт, да. А з якімі выклікамі, да, ну, это вот выжыць выклік. Мне, тьфу, дзякуй Богу, вот са знаёмых толькі адзін аператор загінуў, і то это было давно, у Іраку, вот именно на вайне у Іраку. Ён у гатэлі, там нейкая перестрелка на плошчы пачалась, он камеру просто дастаў, і в окно хтосьці пабачыў, што бліснула шкельца, вот, застрэлілі. Вот, вялікі выклік таксама в гарачых кропках падчас такіх падзей, як у нас 20-м ці там Майдан, это вялікі выклік не быць заангажаваным. Вот. Всем усмехаться, сябраваць со всеми. И с Бабарыком, и с Тихановским, и вот, и да. Потому что кожны вас будзе хацець перацянуць на сваю бок, кожны з вас, ну, карацей, это да, заангажаванне, асабістае жыццё у гарачых кропках. Ну, мне жонка забараніла ехаць на Донбас. Мне нарадзілася ў 14 годзе якраз дачка. Вот. И это вяжется с другим, чего я не поехал на Донбасс, невысокие гонорары, да. Ну, то бок, уявім, что там дочка народилась, внуки мне не станет, что дочка от этого, да, там, хоть якую тысячу там пераправіш. Вось, а все чаму? Таму что цяпер танней стала праца фіксераў. Вот, і калі раней там эти были журналісты полевые, военные, это были вельмі, ну, там, такие, да, хорошие грошы, вот, то теперь это все экономить редакции, и, как правило, это, калі это замежнік, то это one-man production, да, человек, который все робіць, конечно же, и ці яшчэ танней — это просто фиксер, вот. А ганарары ад этого, ну, звычайныя, ну і плюс, як бы, ўжо і гарачых кропак для кожнага медыа вельмі шмат. Ну, як бы, в принципе, гарачых кропак шмат. И это уже сталася таким пастаянным, скажем так, пастаяннай рубрикай, да, у выданнях. Ну і чаму яна павінна намного даражэй каштаваць для рэдакцыі, чым там, не знаю, аддзелу эканомікі, напрыклад, жыцця, да? Секундку, мне падае этот, я толькі подключу компьютер, подключу до сетки. Зараз. Так, а я пакуль падкажу, што ў нас адбыліся стрымы з Алексеем Шотам і з Русланом Кулевічам, прайшоў цэлы курс па стварэнню лакальнага мікрамедыа. Вось, там было вельмі шмат розных цікавых акалічнасцяў, можна было даведацца пра тое, як ствараць, як развіваць, як праматаваць. Карацей, падключайцеся, глядзіце на нашым YouTube канале. Вельмі цікавыя рэчы ты распавядаеш. Не ведаў пра гісторыю, чаму ты не паехаў на Донбас, і натуральна думаў, што там былі, магчыма, нейкія іншыя абставіны, а тут вось такое вельмі, ну, вельмі класная нагода насамрэч не паехаць. Вось, таму што калі з'яўляецца чалавек і цябе так яшчэ, я думаю, папрасілі не ехаць. Не, ну, Куды ну, ты і паедзеш? Сам разумееш, что Так. як бы ты сам разумееш, что да, ну, што будзе адтуль карцінка, і ты разумееш, як бы эмоцыі хочуць, да, а голова разумее, что як бы вот, это іншая справа, калі як прызванне, да, напрыклад, там выдатны наш, вот, на эту тэму вельмі раю Антося Тележникова, да, як бы вот это, конечно, вот это вот, и это вельмі цікава, да, но Антось Тележнікаў хіба, я думаю, што ён як бы жыў гэтым усё жыццё, ён такі апантаны чалавек. Так, по тваім выступе табе ёсць што задаць, таму што ў мяне Ну ёсць яшчэ пару пытанняў. Ну да, тут еще я бачу нейкі адзін слайд, напэўна, твой, да, вот твоё пытанне было, што як захаваць аб'ектыўнасць і не падацца эмоцыям у складаных умовах, да, это думаць прадуктам. Что значит думаць прадуктам, калегі? Это калі ты спрабуеш на сябе глядзець збоку перад тым, як ісці рабіць нейкія здымкі ці нейкія, хочаш нейкую задачу, да, нейкага прадукта, там, ТЗ там сабе акрэсліваеш, ты канкрэтна павінен разумець, як гэты прадукт мае выглядаць. То бок ты на яго глядзіш збоку, да, в сваёй галаве ці нават апісваеш яго там по плану, там, як это все по структуры і гэтак далее, ці нейкі рэферэнс ты ведаеш канкрэтна. І калі нейкія падзеі здараюцца, думайце: вот окей, вот у межах этого прадукта вот такія важныя падзеі, ты адыходзіш на сябе збоку і глядзіш, дзе ацэньваеш, дзе я б мог бы лажануцца, да, бо что ты ж думаць прадукт, ты ж і рэжысёр, і аўтар, теперь one man production, теперь все мы павінны уметь рабіць, правильно, і рэжысёр, і аўтар, і редактор, да, і вот уметь адыходзіць збоку і глядзець: вот окей, тут я не перегнул, тут я, как журналист, не перегнул, а тут свидетели, як свидетели, они реально свидетели, окей, а тут этот спикер, он реально як спикер, да, или там он реально факт-чек зрабіць, там, ён сапраўды такое кажа, да, гэта мае сэнс. То бок вот думаць прадукт. Ну і першы, я таксама паддаюся часам, да, и это асноўнае, это calm down. Calm down — это першая запаведь менеджера, да, кризисного менеджера. Что трэба, калі здараецца форс-мажор ці кризис, что трэба менеджеру зрабіць? Calm down, да, супакоіцца. Вот это все, это ніколі не ляцець. Хутчэй за ўсё, это не все так кепска, як вы думаете, да. Поговорить с сябрамі и с коллегами, абмеркаваць это: что ты думаешь, это жесть какая-то полная, да ну нафиг, ты чё, упал? Лука уже не першы раз про это говорит, ты что, забыл, он там нам, там, а, ну да, это фигня, просто дымовая завеса, да, все, проехали, ты успокоился, уже не берешься за эту тему и як сахащик там с ядерной боеголовкой не штурмуешь Вильню. Вот, и памятаць, да, заўсёды не все так однозначно. Так, на жаль, апаскудзілі гэты выраз. Да. Вось. Але ўсё вельмі, вельмі складана. Чалавечы мозг і мозг чытача, ён хоча ўсё спрашчаць, каб усё зразумець, ўсё, што адбываецца. Асабліва І цяпер, при вайне. Вот это теперь асноўны выклік. Асноўны выклік журналісту — не быць ці чорным, ці белым, не бачыць свет праз ЧБ. Не все, ну, вот. Тым Ну, больш і гэта не значыць, што, ну, будучы як бы суб'ектыўным, ты мусіш яшчэ там, не ведаю, спачуваць агрэсару. Гэта ні ў якім разе, бо шмат хто ставіць знак равенства паміж такім аб'ектыўнасцю і спачуваннем рускім, якія напалі на Украіну. Але гэта розныя рэчы, гэта, ну, пра рознае. Канешне, слухай, у мяне ёсць насамрэч два невялікіх пытанні да цябе. Першае, гэта я думаю, што ў цябе бывалі такія сітуацыі, калі ты нешта здымаеш і ўжо адчуваеш рызыку і разумееш, што, ну, вось лепш зараз зваліць, і звальваеш, і разумееш, што гэта было вось натуральна правільнае рашэнне. Здаралася такое ў цябе ці не? Наколькі вось гэта такое адчуванне, што ты нешта згубляеш, калі там, не ведаю, з'едзеш ці там прапусціш, наколькі гэта натуральна ў тваёй працы? Ну, тут есть два аспекта. Першы аспект это вот ты думаешь продуктом. Калі я ехаў у 20-м годзе, мы другі дзень, это будет 9 число, да? Другі дзень вяселля. І мы прабіраліся, я ехаў на Пушкінскую, ну, вот я уже побывал там в некалькіх основных, я уже побывал там, дзе на Маладзёжнай, каля Грина, или ці што там, не Грин, а іншы там, Кароны, там дымовые были. Вот я уже там побывал, и пасля уже знали, где движ, что движ основной пошел на Пушкинскую, и мы поехали на Пушкинскую. Я знал, чего я еду на Пушкинскую. Я знал, что мне не хапае двух-трех хороших спикеров, удзельнікаў пратэстаў, которые расскажут, чему они вышли на этот. Я знал, я не ехал туды здымаць пратэсты Нешта. на Пушкинской. Потому что я мыслю прадуктам ад пачатку. Это можете паглядзець, это репортаж для редакции «Протесты от первого лица» в YouTube. Вот это вот этот репортаж «Протесты от первого лица в Беларуси», «Протесты в Беларуси от первого лица». И я знал, что вот, что я этот самый, мы заходим на этот, вот, и мы там как-то дошли, там, ладно, это как мы туда добрались, да, там все было об этом. И мы со стороны вот проспекта Пушкина мы и шли пешком, потому что там все ж машины стояли, просто заблокирован проспект Пушкина был даже до Жукова. Вот. И до развязки этого. И мы и шли пешком, я знал вот только эти три, ну, приходим, а там карнавал, Рио-де-Жанейро, ребята, ну, как бы вот в центре, ну, вот именно на этом круге. Ну, я этот самый оператору: «Поливай», а сам выбираю. Я знаю, что мне нужно три человека: мальчик, девочка и девак, умоўна. Вот. И мальчик, девочка и чувак там на какой-то там бензовозе или какой-то мужик сидел в машине, я ему с машины мне, что он тут робіць, да, рассказал. Все. Я вот это снял. Это вот, это сколько это минут? Это 2 минуты. 3, 4, 5. Вот на трех человек. Я знал, что мне надо для продукта, что мне это 10-15 секунд максимум надо. Она рассказала, все, я понял. И этот самый. И вот я это 5 минут снял, и ты же разумееш в воздухе, что что-то будет. Я да, 5 минут снял. В принципе, я так кажу, Саня говорю, в принципе, все. Мы, ну, оператору, в принципе, все. Я как уже в туалет. Я вот только пошел в туалет за кусты каля Макдональдса. И вот тады Тарайковского. Пачаўся штурм і Тарайковского, короче, разета. Я пошел в туалет. Вот. И после я уже там просто лег и лежал, и как бы и все. Но перед этим я все сделал. Разумееце? Гэта галоўнае, так. Вот, я все зрабіў, потому что я мыслю прадуктам. Я знал, что мне надо минимум, ну и плюс опыт, ты разумееш, что будет теперь адбывацца. Ты же знаешь, что будет теперь адбывацца, что там гранаты полетят, все дела. Вот. И поэтому, в принципе, у нас было на Пушкинскую 5 минут. И вот то, что я пошел в туалет, уратавала то, что как бы там там ж журналисты, там ж и этот, Наши Нивы подбили. Вот. А я просто лег, как бы все, и все свистело, короче, да. Я просто лег вот под кустом этим, да, успел сходить в туалет зато. Слухай, дзякуй табе за гэты адказ. І апошняе пытанне. Вось ты з такім досведам, і такім, ну, з такой гісторыяй і пабачыўшы так шмат. Ёсць у цябе вось свая нейкая тэма ці ўжо, ну, вось фільм, які ты лічыш сваім вось тваім такім ганаровым прадуктам, як ты кажаш, вось дзе можна вось як бы ты робіш рэзюмэ і вось гэта першы такі першым радком такім даеш гэты спасылку на гэты прадукт, на гэта, што вось Алесь Залеўскі і пабам, што гэта, што вось тваё такое вот, за што ў цябе самого вельмі баліць сэрца? Нейкае не самае лепшае пытанне задал хіба што, але мне просто самому было вельмі цікава даведацца, як Ну, гэта ў цябе. Майго такога вот, ну, я яшчэ як бы, скажем так, развіваюся. Да, я яшчэ расту. Я яшчэ расту. Я яшчэ не ведаю, чаго хачу. І ну, моц, ну, як бы для мяне важных, ну, не ведаю, напэўна, ну, у мяне ж і вобраз гэты розны, да, я то, ну, вялікую частку майго вобраза, конечно, займае, што вот людскія справы умоўныя, тое, што я з людзьмі умею, да, і вот, то, магчыма, вот «Цёмны лес», вот, ёсць такая, я это просто зрабіў першае, што калі прыехаў у Беларусь у 15 годзе, з Варшавы вярнуўся. І агулам, да, я лічу, што вот гэты перыяд 14-21 года — это самыя счастливые, беларусы ніколі так добра не жылі. І вот это быў самы счастливый перыяд. Вот, і, ну, і вельмі я счастливы, што я якраз зачапіў гэты перыяд, да, зачапіў гэты перыяд, і, ну, я дзеля таго я і вярнуўся як бы з Варшавы, вот з Белсата у Беларусь. І, ну, Ну і для мяне таким важным, вот таксама да якога я на дадзены момант нават не магу прыступіць глядзець на сыры матэрыял, это, конечно, вот «Пока свободны», который мы здымалі. Потому что там вельмі шмат герояў, которые цяпер сядзяць у турмах, і вот этого шмат сырого матэрыяла, а я пакуль эмацыйна, мне еще цяжка да яго падысці, таму вот яшчэ рана такую падводзіць нейкую рысу, на мою думку. Але, конечно, я это все самым ганаруся, чым я, это вот это «Пока свободны» проектом, тое, что нам удалося заснять все Еўрапейскага раду. Ребята, мы пачыналі першы выпуск, паглядзіце «Пока свободны» Еўрапейскага рады. Мы хутка гісторыя. Першы выпуск, так, першы ж выпуск цыкла, там ж трэба круто на Ютубе стартануць, каб самы круты. Ну, мы там вот Еўрапейская раду, я знаў, что уже там праз тыдзень они завальваюць, да, Еўрапейская радыё с Карамара, вот с этого самого все редак. Ну и мы там пришли, это Свердлов, Паша, конечно, да, давайте, ребята, все. Кул, перед этим пришли, мы там уже расставили все, канапы, я сценарий давай писать. Только посадили Таню Гацуру тогда, взяли Таню Гацуру, посадили я на Володарку бедную. Таня Кудасова, поэтка беларуская, в Фейсбуке написала верш, а я па-хуткаму рыхтаваў сцэнар. О, Фейсбук, файны верш Тани Кудасовой, якраз прысвечана Тане Гацура. А Паша ж Свердлов, он же поэт. О, я по сценар, я в конце нашей размовы, вот, что мы сидим в Европейском радио, там еще Чекулаева Оля была запрошена, Свердлов, вот. Мы сидим в Европейском, я говорю: вот, а теперь вот Таня Кудасова, ты ж, Паша, поэт, расскажи давай вершик, вот, так закончить нашу размову, вот, программу, как бы, вот Таня, что Таня, мы с тобой. Ну и мы уже все расставили, свет, все стоит, канапы стоят, все сидят, микрофоны подключены. Я там что-то встаю, там за водой что-то иду, и так поворачиваюсь, вижу, что мы все расставились, вот сразу, как входишь в редакцию, и сразу мы расставлены, да, как бы. И я так поворачиваюсь, и входит какая-то женщина в шубе. Я так еще полетел, такой: ничего себе, так на Гацуру подобно. Ну, але так этот самый. И такой иду с этой водой, так на нее погляжу. Таня? Вот. Таня Гацура пришла к нам на съемки, понимаешь, потому что ее выпустили как раз с Володарки, у нее не было телефона, кому позвонить, и она вспомнила, что там есть Европейского радио. Ну так, близко. Да, и вот она, карацей, пришла и приняла удзел. Конечно, мы там напились перед еще на вот этим эфиром, да, но приняла удзел вот в первом этом выпуске и, ну, Моцна. Гэта моцныя эмоцыі і моцны прадукт. Да, але вот, да, и вот и тут же ты это все не запланируешь, разумееш? Тут важна идея. Но идея была, что показать вот как оно жыццё все идет. И будет тады шанцаваць. Вот что, у чым фишка еще, да? Что и вот, да, нам тады пашанцавала, карацей, вот таким чынам. Але вот это, за это мне самый гонар, что этот Минск, ён захаваны, ён есть на відэа, ён ёсць на людзях, да, люди там самацэнзурятся, вельмі моцна, ну, это быў такі перыяд, і это таксама дакументалістыка, таксама гісторыя. Слухай, вось зараз дакладна апошняе пытанне. Ты кажаш пра такі поспех. Ці верыш ты ў нейкае такое журналісцкае, ну, такі фарт ці нейкага бога журналісцкага, такога, які можа нейкім чынам прыцягнуць поспех падчас працы журналіста? Таму што пра гэта вельмі шмат можна пачытаць у такіх нейкіх там прыколах, анекдотах, байках. Якое твоё стаўленне да нейкага такога спірытычнага? Ну, ёсць, ну, вакол мяне ёсць такі ореол, ну, многія калегі тогда і там казалі, што во, там шанцуе ці штосьці яшчэ. Я просто нос як бы суваў, ну, можа, актыўнасць, не ведаю. Ну, але тут же часам шанцуе, часам гэты фарт, ён можа сыграць з тобой злы жарт, да. Мне быў такі кейс, мне там нібыта пашанцавала, мне слили інфу, что там брата шведа арыштавалі по закідам у карупцыі. Вот, але пасля это вылілася для мяне справай крымінальнай, там допытамі і пасля яшчэ там вялікімі даганяла мяне эта гісторыя. Ну, і я зразумеў, што мяне выкарысталі. Я зразумеў, што мяне імаверна выкарысталі нейкія людзі, которые былі зацікаўлены ў тым, каб заваліць шведа. Але я не ведаю, ну, как бы, ну, але калі ты в працэсе, ты шукаеш другую крыніцу. Окей, другая крыніца пацвярджае. Всё, ты выканаў сваю работу, паведамляеш. Вот, але а вот каб так загаворваць ці спадзявацца на это, ну, верыць у тое, што могуць такія цуды здарацца. Што к вам на эфір, да, она прыйдзе. Ну, і рыхтаваць варыянт Б, ну вот заўсёды быць падрыхтаваным на любое. І яно тады шанцуе. Ну вот, калі мы ездзілі, здымалі гэты фільм, часто, да, шанцавала нам, конечно. Яно шанцуе. Яно заўсёды шанцуе. Мне здаецца, калі ты нечым зацяты займаешься. Рано ці Дзякуй табе за гэтую размову. Вельмі круто атрымалася пачуць ад цябе сёння такіх сваіх інсайдаў. І гэта таксама ўжо застанецца такой дакументалістыкай. 24 красавіка 24 года. Вось, вялікі дзякуй табе, трымайся, новых поспехаў, новых вышыняў. Вельмі цешуся, калі бачу цябе, ну, прынамсі зараз часцей у тиктоку ці інстаграме. Дзякуй. Тады будзем завяршаць. Я зараз прыпыню эфір і з табой яшчэ развітаюся по-нармальнаму, па-чалавечы. Всё, дзякуй усім. Ну, давайте не губляцца, пішыце, звоните. Ну, вот. Окей.